khazani tako Christmas ne hambaya farami bising toi Thaichuk phango fungicide tai insecticide rimani kok salai nai taman bagwi chung muram tabo rima tongka himale tinin hai satung tunya siari lobo bukri nosto ongnai se baskang bukri phai tongo Thaichuk kotoro tabo jarate bukri nukjaya khaina ro umai Thaichuk bu phang kotoro go fiawa banana wale nukjaka kotoro tabo jarate ane o amra pali Thaichuk phango Pangsao phano bukri nukjaya ko ba bukri lupe peongya ko boni bagi kirima singsa baskango bukri phaiman loge no kosom fungal da nangai thangna fungus da nangai thangna u kok no sung mawan sak lai bising teino sung bithi relai nai khajan ta ko tini bona pai thak bithi relai nai tai isa hai na hai copper base no tabodarte bukri kore bukri angka copper base no ria khajan ta ko sung bona pai thak taklai bisini pai thak copper base no ri nai tai talbo pai thak bisi bo pai thak belai kan pai thak naka sakawo naidi sal nukjagya chumoi tai siari kisa kasanga kisa tungo o jarawa belai kha taboni fungus phainai attack lai janai khajen ta ko iko aro bahaino ama haino tabo belai khana attack khai janai hinka sung tabok oro bithi mari lai nai Inge khajan tako mangkle ani o blog no subscribe khai jabadi share khai jabadi te like kai seri ja inge sung tawi bithi lai mani kok salai te Thaichuk ni kok salai khajan tako kwbang ma variety tongo tabo barna ni sengi tongo khajan tako puina haste o thanga Thaichuk lungo sinti prasa ro samung tangnai ro khorsa khoruk su phan tong omhai kai sini jaga ni tongo Afro phai bro bolayo Thaichuk phangno boi bahai ke tuiri bahai ke sathai wathai ri bahai ke bithi ri mo tui rong no sa phai bolai mani bising tui ai thokjak mani tong thokjak mani bising tui phia ba sak ni haste o phaioi sak phangsa phongsuna kai chatiyo goi bono nai thogri nai ba sathai wathai ri nai bithi wathai ri nai mai kok rok bangthai awan sabai boni bagai uram muram phorongjakti hai kai bunya dagi jakti hai klai kwbang ma video kok thaijana guri ri kiting ri maso phiaba tabo nini kwbang ma yong ongi tongnai o satung wati hai jorao kisa satung nukjaka tabo tasing nukjagya tabo nukjaka ta atkasha hinke kisa satung wati hai siari kolom nai tungphla nai kasang nai om hai jorao yong rok basabati khlaioi Thaichuk bo barnani jora ongnai bobu kusubi chanai jora ongnai ni Thaichuk asuk bisi sawo bono nai kani khlaimai belai chaya ongnai khajani ta boni bagi si sang Thaichuk uram kiting bithi maru taboni jora go nini graft khlaijak kolom khlaijak om hai Thaichuk phangro go tai buina ha ni variety ro belai ken bemar amar tong Busli nyawa ka bemar amar bo bang khaya awa agi bo bangya tabo bo bangya hai phana bathai ka bang bathak rinani hinkalai yong sa kuksa ni bo no bono naikani ma khenai yong sa kuksa blai bosok bukri te bubar ku subi chau hinka botroni buti ku subi chau hinka ta nong manthaya ongnai bathai hinka neng kai ko no benefit tong la kai mani ta lap nang nai Nini nogo Thaichuk thari na hinga omhai ka no bithi wathi no marne khajan ta ko so muram sathai tui bithi phiaba ane amro pali o bithi na kabang kok bol nangko ga no bemar phayo blai somsai payo bone sal ayang sal ba bai ka nang thai ayang ba bai ka nangko ko omhai ka no amro pali bu phang no muram nai ka ni khlaioi bithi mari nai khajan ta ko masing laina sampakha tai man kaisa ni bisingano eba tal kaisa ni bisingano nong Thaichuk borai citrus kaina ni jora phaika tabo jora ong sogui tongkha inka apple angor apricot peach plum pear am hairok nang kai man apple rok na song sajlanga kaya tongmani na hamo packet ni basapa nong thon group bag ni basapa nong thon
Sung tabo na apil na kai kain ka boni growth ham ko ba boni jora ka ham ko oma hai se ka zain ta ko sung bas ka ngo khali wo bom hai kla yoi e preparation night on ka zain ta ko khali ni bagai preparation bom hai ka night on khali group ega bahai kai sung bathai nai lai ka zain ta ko tai kok salia oran matha grisi nai ham bai